Basketball daw kayo. Basketball daw kayo. Matugat sa akin eh, matugat eh. Ito, matugat si Cherry. Hindi talaga yung matugat. First na ako? Ikaw rin. Sino si Michelle? Ay, tanunga lang daw eh. Ay na. Hindi kahit na Punta nga raw, duwarte. Huwag ka mabait ka din. Tatayin ko yung video ka, Jericho. Alunin mo si Daniel. Wow! Ibola ko to eh. Kay mama. Hindi, ito yun. Ito binibidyo ako. Ayun. Jerica? Jobilin? Jobilin? Michelle. Jobilin? Ikaw yun. Ito. O, aso siya. No! Sabi ko, life lang sa akin! Ay! Tingin mo. Ganyan mo lang, ganyan mo lang. Ganyan mo lang. Para sigit ka na rin. Sigit ka sa akin, boy. Mati niya! Ito yung kakakya ko. Ay! Ay! Hoy, ano takot na? Galing din? Michelle? Ay, Michelle! Hoy, maglalaro ka na eh. Yan po! Kanan po! Ha? Oh, sino? Yan po, salaw po, salaw. Yan po! Wow, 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 wow. Wow, wow, wow! Wow! Wow, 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 wow. Galing ko na! Yes, back and this guy. Ay, ay, ay. Galing. Galing ko na! Ay, joke ko na! O, diba? Kanya yung bola na yan? Uy, wag mo kalusin. Hindi ko nga nagbabayad eh. Oh, salako! Di po nagbabayad yan? Salako! La, pasikat! Di nagbabayad! Ha, ha, Sixty-seven. Slow. Jollibee po. Hi, guys! Yan na po. Oh, papa po! Nadapa po! Aray mo! Aray mo! Papa! Uy, yun na po. Hoy, mama! Nadapa! Che. Bigay mo to. Ah, ito daw. Uy! Yan yun eh, si Jandel yun eh. Jandel!